Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado petsa 11 kan bulan na Disyembre taon 2021. Liwat ihatod mi po sa sendo ang mga bareta sa Anaga Ngunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes sagud Sabado. Live nindo kaming dadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog ng News Team, ako po ang sendong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, gobyerno lokal kan Naga tinawan halangkaw na grado sa vaccination performance kan Department of Health. Ang bilog na detalya sa Liki Joel Sulina. Halangkaw ang vaccination performance kan Syudad Dignaga kung saan nakakuha ng 86% basado sa datos asin report na pinaluwas kan DOH-CHD Bicol sa paagi ni Dr. Ray Millena. Sa pahayag sa lokal na media ni Mayor Nelson Digacion na sinabi kay ni na resulta ini kan nagduan na vaccination efforts kan lokal na gobyerno kan syudad, siring kang barangay vaccination, pediatric and school-based vaccination, apera pa kang oral daw na vaccination na ginigibo dyan sa JMR Coliseum. Igwapa ning Nagavax Express dangan drive-thru vaccination para man sa mga tricycle drivers asin riders asin ang mobile vaccination para man darahon na sa komunidad ang pagbabakuna laban sa COVID-19 virus. Siriman itong barangay vaccination and pediatric vaccination. Gabos po ini nakapag-contribuer tangani makakuha kita nin halangkaw na vaccination performance at 86% as of yesterday, December 5, 2021, 9:38 PM. Ang ibinali na po sa bilang basta nakareceive na ning first dose, ibinabali na po siya sa pagsabi kung pirana ano na si vaccination performance. Uli kang halangkaw na vaccination performance kang Naga City, madali nang makuha ang target na herd immunity na 70% o mas maging halangkaw padigdi. Kumodakol ng mga residente ang nagpapabakuna. First dose asin second dose, ini-in preparasyon na sa nakatalaang pagkakaigwa ning booster shots kang mga fully vaccinated na mga residente para sa masunod na taong 2022 na maresulta sa masalangkaw na proteksyon laban sa COVID-19 virus. Pwede tanang sabihon, we are close to that. Ang Department of Health kaya may tig-determinar na vaccination coverage. Ang vaccination coverage, yun na po itong 70% of the population, of the residents in the area. So kung kita 209,000, tayo man si pigbabasehan, base sa numero kan Philippine Statistics Authority, ang vaccination coverage ta is 146,000 plus. So ang 86% kayan, I think around 121,000 or higher. So iyo po yan si nabakunahan na. Yan. And diit na lang para makasi 70% kita para magkaigwanin herd immunity. Kaya po baga nasabi ko kaso bago, mukhang posible ang 100% on or before December 31, 2021. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, pagbabakuna para sa mga tri-mobile drivers sa Syudad Dinaga padagos na ipigtutulod. Aramuntan detalya sa Liki Paulo Papa. Piglinaw kan Committee on Transport sa sangguniang panglunsod na pigtutugutan ang mga tri-mobile driver sa syudad, bakunado man o unvaccinated, na magpasakay nin tulong pasahero. Sigun ki Konsyelo Silito del Rosario, pamayo kan komite,
padagos ang pag-inkaminar kan lokal na gobyerno sa mga nagenyo na magpabakuna, alagad day nanggad maninigo namang pirit magpabakuna, hulitaan pagpabakuna, nakadepende sa personal na desisyon. Ayun po, although po we are encouraging the general public na magpabakuna because parte po ni kang kampanya ka national government and kang city government under Mayor Nelson Ligason. Pakabot po sa pagpapasakay, dito po pwedeng piriton o persahon ang driver kang public utility vehicle na dapat bakunado siya. Kasi ang pagbabakuna po is a matter of personal right and personal choice. So, may mga suggestions po kani during the public hearing na magbugtak ng signage na ang driver bakunado na to encourage yung pagsakay ng mga pasahero. Pero duman po sa final form kasi ordinance sa dami na po sa pigbugtak. Because nga ni, again, basic right po kan tao na magpabakuna or choice na dahil magpabakuna. Aminado ang konsihal na bago maaprubahan sa sanggunian asin ni Mayor Nelson Legacion ang City Ordinance No. 2021-089 na nagtutugot sa sarong dugang na pasahero sa Trimobile sa syudad, may mga individual na nagtaong suhestyon manungod sa pagdukot nin signages sa mga Trimobile na nagpapahiling na bakunado ang mga driver. Dugang ni Del Rosario, pigmaray na dain na pigbali sa final draft kan ordinansa ang nasambit na suhestyon. Sa ibong kaini, padagos ang pag-enkaminar kan komite sa lambang namamanwaan kan syudad na magpabakuna kontra COVID-19 para sa mas mahewas na herd immunity sa syudad din Naga. Mientras tanto pig-anunsyar ni Mayor Nelson Legacion na as of December 5, nakakuanin 86% vaccination performance ang lokal na gobyerno basado sa grado na pigtaw kan Department of Health. Kan nakaliis na semana, piglauman kan alkalde na by December 15, maabot sa 80% ang vax performance kan gobyerno lokal. I think about 2 Mondays ago, nagsabi po ako sa Saindo na ang target na vaccination coverage by December 15, oh good news po yun eh. Iba man kaya ang nasa isip nindong good news. Ha? Oh, ang target na vaccination coverage is, pira nga na ito, garo 80% by December 15. O ngunyan po baga, December 6. Ang sa tuya pong vaccination performance as of December 5. Ini base po ini sa data kan Department of Health. Kita na po ang may pinakahalangkaw o saro sa may pinakahalangkaw na vaccination performance sa Bicol Region at 86%. 86%. Gustong sabihin, dahil December 6 pamadlangon yan, baad kaya ta po ang 100% by December 31. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, sa iba pang bareta, Plaza Rizal, diwat pigbukasan sa publiko matapos ang patrabaho. Mientras tanto, phase 2 kan pedestrianization project sa Old Centro, pupo na ang detalyes kayan haliki Joel Sudi. Gunya na natapos na ang Phase 1 kang pedestrianization and regreening sa palibot kang Plaza Rizal as in porsyon kan CBD1 na ang ginamit na fundo grant hali sa DBM. Nakatalaan namang puunaan ang Phase 2 kang proyekto para man sa mas magayon asin pagbusol kang pedestrianization sa Old Centro kang syudad. Ini ang sinabi ni Alcalde Nelson Ligacion kasabay sa ginibong simpleng seremonya kang reopening kang Plaza Rizal asin pagpailaw kang Christmas decors and lights sa nasambit na plaza sa pagselebrar na dagos kang Kamundagan Festival ngunya na bulan ning Disyembre. Sa pagbukas kang Plaza Rizal, may hiling ang natapos na patrabaho sa proyekto para sa pagpaurog kang pedestrianization sa sentro kung saan may lugar para sa mga naglalakaw, PWD asin mga siklista o equitable road na igwapang regreening project na presko asin magayon na pasyaran sa plaza asin sentro. Igwa ding drive lane adjustment asin on-street angled asin parallel parking area para man sa mga vehikulo, dangan may designado pang loading and unloading bay para man sa mga public utility vehicles na makakatabang para mabawasan ang heavy traffic sa lugar. Lugar na ini
Siring man, naugma po ako personally, ninhuli po nga ni na-appreciate kan mga tao. Alagad si mga additional improvements na pig-introducer tadigdi, halimbawa po si trellis, itong mga additional trees, landscaping na ginibo, dagdag na nakakapagtao po nin kagayunan, digdi po sa Plaza Rizal. Gabos po ini, maserbe na pandagdag na attraksyon sa mga taga-Naga, maging sa mga taga-Luwas sa Luwas Canaga na mapunta po digdi sa kasentruhan. Dugang pa kang alkalde, nakatalaan man na isunod ang pagkaag kan dancing fountain sa tahaw kan Duwang Plaza sa sentro na marurumduman na pinag-uktabang una huli man sa pandemic. Kabali na ang pagre-develop kan Plaza Quezon asin ang natatadapang porsyon kan CBD1 para man sa kaparehong proyekto na ang objeto mas maging magayon ang kasentruhan kan syudad. Dahil pa po kita tapos sa pagpapagayon po kan kasentruhan kan Naga. Si Inot na party po, iyo po mismo ining pinakasentro kan Plaza Rizal. Grant po yan from DBM, magigirumduman kan kita po magtukaw, tulos-tulos nag-implementar po kita kaini. Asin ang kasunod, iyon na po iningon yan, itong inapuntang pedestrianization, worth around 17 million pesos, libre po yan sa syudad. Ang nahihiling ta po na natatada, dua pa. Number one, itong ipinangako ta ka itong musical water dancing fountain. Ang pandua, nahihiling po nindo ang building sa Plaza Quezon, ang stage. Dahil na po magayon. Kuya na po, makulog na po sa mata pagpara hilingon. So kabali po yan sa isusunod ta na papakarayon. Para sa Nagangunya News, Joel Solina. Sa iba pang bareta, Kamundagan asin Paskuhan nagsikad na bilang regalo kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga. Ang detalyas kayan hali ki Paulo Papa. Total na 9,077 mga indigent families kan Syudad Dinaga ang target matawan kan lokal na gobyerno ni Noche Buena packages sa saindang mga barangay sa tradisyonal na Paskuhan sa Naga. Sigun kay Alkalde Nelson Legacion, tradisyon kan lokal na gobyerno ang nasambit na gift giving kada bulan ng Disyembre na pigpuunan ni Depuntong Jesse Robredo kan nagtutukaw pa bilang alkalde kan syudad. Kini pong Paskuhan na po nan po ini ni dating Mayor Jesse Robredo. So taunan po ini na garo tradisyon na po ini. Kada bulan na Disyembre, ang lokal na gobyerno kan Naga naghahanda nin panregalo sa mga pamilya, lalo ng tios na pamilya na naka-star digdi po sa Naga. Mapuon po kita sa aga. As in, kukumplitoon ta po ang panao sa 27 barangay kan sa tuya pong syudad. Obeto kan aktibidad na maipaabot ang regalo kan gobyerno lokal sa mga indigent residents na yaon sa 27 barangay kan syudad. Kan Huwebes, Disyembre 9, pigpuunan ang Paskuhan 2021 sa Barangay Concepcion Pequeña na may 2,260 mga recipients. Si Kapitan Jewelyn Regmalos nagsabi na importante ang kaugmahan hatod kan Paskuhan sa mga indigent niyang mga kabarangay. Siguro po kami lang sinainot sa schedule ngayon. Ka mga nakaaging taon bago man kami sinainot. And ang importante po digdiyo si dinadarang kaugmahan ali sa lokal na gobyerno kan syudad na taonan na tradisyon na Paskuhan sa barangay. Sila Arnie Pangilinan, residente kan Barangay Concepcion Pequeña, asin recipient kan Paskuhan, na apresyar na maray ang simpleng regalo kan lokal na gobyerno sa mga kinakapos ngunya na Pasko. Ay dako naon kong maray na tabang po, araw po sa muya na nagkakapos-kapos. Siyempre dako laon na maray, miski dikit po na bagay, dako laon na maray. Maraming salamat. Mientras tanto, formal na pigbuksan liwat ang Plaza Rizal, kasabay kan pagpuon, kan taon na Nakamundagan Festival, kan Disyembre 8. Sigun kay Alkalde Legacion, apuera sa pagtaong importansya sa pagkamundag ni Kristo, dugang na atraksyonan mas pigpagayon na plaza sa syudad na mapabaskog sa sektor ni negosyo. Maidagdag ko na ini magiging dalan man tanganing si mga establishmento na nakapalibot po digdi sa Plaza Rizal, tangkilikon po kan mga tao. Ta siyempre pag yaon ka na po digdi,
Kung may mga babarakalon, digdig ka na. Di ba? So tabang tapo ini sa mga negosyante na yaon po sa palibot kan Plaza Rizal. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, stimulus o business stimulus program, pigsyerto kan sarong komite sa sangguniang panlunsod kanaga na magpapadagos sagkod sa taon 2022. Aramon tan bilog na detalye sa ni Joel Sulit. Ipapanagos kang lokal na gobyerno kan syudad Dignaga ang business stimulus program na pinuunahan na para man matabangan ang mga small and medium enterprise na naapektarang marhay kang pandemya. Ini ang tinaunang duo ni Konsehal Joe Perez kag padrino kang ordinansa para man sa business stimulus na saro sa mga pinagahasi ni Alcalde Nelson Legacion na araman masuportaran asin maipadagos ka mga small medium entrepreneurs ang pagnenegosyo sa tanga kan labing epekto kang pandemya dangan masustinaran maging ang hanap buhay ka mga empleyado ka mga saradit na negosyo. Sinabi pa ni Perez na ang kadakli sa mga naga-based SMEs na natawanan ng loan o zero interest loan ang nakapagpapadagos kan sa indang negosyo kasabay kan luway-luway ng pagbalik asin pagkusog kang ekonomiya lalo na ngunya na igwana ning diit ng paghaluwag sa mga restrictions na piglalaomang magpapadagos huli sa pagbabaning mga kaso sa COVID-19. Dugang pa kang konsihala kadakli sa mga SMEs na nabenepisyuran ang nakakabayad kan sa indang nasubling kantidad na hali sa lokal na gobyerno kaya man plano nindang ipadagos ini sa masunod pang taon para madugangan pa ang mga SMEs na mangingidamang asin makapagpadagos kan sa indang negosyo dawa pa sa tahaw kang pandemic. Tawan sila ang panahon pa makabayad pero po gabos sinda nakakomiter na magbayad given the chance duman sa sinasakitan and ito pong kadaklan maray si negosyo, maray si return kahit itong sa indang katong pinautang ni sa inda kaya sige po ang bayad lalo na ta mayo pong interest and kay po ang po ninda ang track record. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunita. Sa iba pang bareta, mga kandidato sa nagdadangadang na 2022 local elections obligadong magkumple sa health protocol sa karampanyahan. Aramuntan bilog na detalye sa halik kay Paulo Papa. Obligado ang mga kandidato sa 2022 elections na magsumiter sa Commission on Elections o COMELEC nin affidavit of compliance sa health protocols 24 oras makaliis ang face-to-face campaign rally. Si Attorney Maico Juliad Jr., Election Officer 4, asin pamayokan COMELEC Naga, nagsabi na mahihiling sa nasambit na papel ang numero kan partisipantes asin preventive measures na piggibo kontra COVID-19 mantang nagkakampanya kay banadigdian mga litrato na nagpapatotoo sa pagkomple sa mga panundon kan Interagency Task Force o IATF. Dugang kan abogado, mabalgar sa RA 11332 o Unmandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act ang mga kandidato na daing pig-submit na affidavit 20,000 pesos sagkod 50,000 pesos na multa o pagkakarsel nin saro sagkod 6 na bulan ang padusa. Ayun po, masubmit po sindang report sa COMELEC katong affidavit na compliance na sa health protocol. Ano po, importante po itong isubmit na kung dahil sinda masubmit, pwede sinda mag-violate naman sa IATF rules na ito po nga ng Section 9, Paragraph D and E, kang Republic Act 11332. Ano po, tapos pwede man po mag-violate naman sa COMELEC resolution. Sa Section 40 kan COMELEC Resolution number 10730, obligado ang labang kandidato asin mga supporters na magsuot nin face mask, magdistansya nin sarong metro, disinfection kan mga kamot, asin i-practice ang proper coughing and sneezing etiquette mantang nasa aktibidad na konektado sa karampanyahan. Pigsabi pa ni Julia, nasasapuon kan si isay man na nagbalgar sa resolusyon ang pagkakarsel nin saro sagkod 6 na taon nin mayong probisyon. Apwera kay ni disqualification sa pagkapot nin pwesto sa gobyerno asin kawaaran nin diretso na magboto basado man sa Section 264 kan Omnibus Election Code. Pero sa COMELEC mas alang ko ang penalty syempre kabus pong mga violation kang election laws
Ang penalty po dyan, not less than 1 year imprisonment, but not more than 6 years imprisonment. 1 to 6 years imprisonment. Tapos po, pati pag na-convict ka kang COMELEC election offense, no probation po yan. Kaya ibig sabihin ka, hindi ka maka-avail ng probation, isaserbi mo talaga sa kulungan. Tapos pero po kayan, sa violation po kang rules ng COMELEC, 1 to 6 years imprisonment, no probation, disqualification to hold public office, tapos mawawala po itong right to suffrage mo, itong right na mag-boto. Sa 2022 Philippine General Election Calendar, pigtalaan ang campaign period poon Pebrero 8 sa Mayo 7 para sa mga nagdadalagan para sa national positions, mantang Marso 25 sa Mayo 7 para sa mga kandidato na nagdadalagan para sa local positions. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, Naga City People's Mall nagsertong salbado asin preparado sa dagmang na mga parasaod ngunya na Yuletide season. Ang detalyas kayan, balikanta si Paulo Papa. Pigsyerto kan Market Enterprise and Promotions Office o MEPO na matinir na barato ang mga produktong mababakal ngunya na Yuletide season sa Naga City People's Mall o NCPM. Si Market Superintendent Ramon Florendo, pamayokan MEPO, nagsabi na bastante ang supply nin kakanon sa merkado kaya mayo man dapat na ikandal ang mga parabakal. Alagad aminado si Florendo na medyo halangkaw ang singil sa sira ngunya na Disyembre huli sa makusog na northeast monsoon na naglimitar sa mga parasira sa paglawod. Dugang ni Florendo, maruluwas ang frozen fish sa merkado kan syudad, gikan sa syudad din na Botas, kaya padagos ang kooperasyon kan MEPO asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tanganing bantayan ang kalidad asin legalidad kan mga sira gikan sa nasambit na lugar. Sa ngunyan mayo po akong paghandal dahil bastante ang supply. Apuera po kang sira na medyo nagwara-wara dahil sa amihan, sa duros. Kaulay ko subago si mga parasira, medyo nga sir hard life ang sira ngunyan. De may aram kung hanggang no arin ining duros-duros, so de man nakakaralahod. So, maruluwas kayo ng frozen, haling na Botas. We are in coordination man sa BIFAR. Takon mayo sinda ni mga maninigong papeles. Nire-report mi para mag-operative di ang Bureau of Fisheries. Apuera sa pagmonitor kan presyonin mga bakalon, padagos man ang daily asin nightly disinfection sa NCPM asin pagpasunod sa health protocols sa mga parasaod. Pig-anonsyar kan MEPO na sa maabot na Disyembre 24 asin Disyembre 31, okupado nin seasonal vendors ang parking spaces kan merkado sa parte kan J. Hernandez Avenue asin General Luna Street. Paliwanag ni Florendo, pigmarahay na ibawal ang pagparke kan mga lunadan sa mga nasambit na espasyo, tanganing sarong lugar sana ang dalaganan kan mga parabakal imbes na iwarak ang mga ini kung sain pang parte kan CBD1. Diyan man po sa Igualdad side kang merkado publiko, yan sa J. Hernandez. Bispiras po kang Pasko, sa bispiras man kang bagong taon, pinapakyulayan mi dyan si mga nagpa-park na pinagbabawal mi na muna. Kadakol pong napwesto dyan ng mga vendor. Imbis na magpwesto kung sa ina lugar, sa tuwi na sana pong ginagamit dyan yung parking area. So, kadikit pong inconvenience yan, kundi mas inconvenient kung yaraon sindagabo sa tinampo. Ini mga karita, mga kariton. So, ninulit ang merkado publiko, di yan dapat na tindahan ninda. Digdi man sa General Luna side, itong mga post-to-post sa side post, matirindaman sila katong mga decorative materials, mga gift and toys. Mientras tanto, nagtitinir na ligtas magsaud sa NCPM. Huli sa aksyon kan lokal na gobyerno sa mga gatak, napigdarakan mga linog kan Oktubre, siring kan paglag nin mga steel columns. Apuera kay ni, estriktong pigpapainaan ang mga delivery vehicles din 4 na tonelada, tanganing ligtas na isakat ang mga produkto gikan sa ibang banwaan. Ang mga bagahing pigbawas, ligtas man na isasakat kan mga porters sa merkado publiko. Safe pa man ang sa tuwi pong merkado publiko.
based on the assessment kay sa to yung mga inhinyero kan syudad plus itong mga engineering consultant kang syudad na mapasiguro na safe pa ang satuya pong merkado publiko. Duman po sa rampa ang ginibo lang pigpabawasan ng load itong nagsasakat. Medyo naapektaran ito kay itong linog pero according to them safe pa magsakat. Pinabawasan lang ng tonnage itong pagsasakat duman up to I think mga 4 tons. Maririsa tabaga halimbawa produkto haling tinambak sarong truck na halabaon, sarong jeep na halabaon, pano ni mga sako ning kamuting kahoy o kaya saba, magabat yan. So ang ginigibo mi, bago siya magsakat, pinapabawasan mi na ning load, pigkakarita na lang pasakat. Tangarig itong stress de madagdagan duman sa rampa. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. Mientras tanto sa iba pang bareta, Barangay Panikwaso nagpasalamat sa lokal na gobyerno Canaga huli sa barangay vaccination. Ang detalyes nagbabalik si Paulo Papa. Dawa bihira na magkaigwang kaso ng COVID-19 sa Barangay Panikwason, dagmang na residente ang nagruso sa barangay vaccination site para magpabakuna. Si Kapitan Domingo Ramos nagsabi na nagin maray ang resulta kan barakunan sa upper barangay dahil mayo paninanutaran na maindatang epekto kan bakuna sa mga residentes apuera sa pagiging kampante kan barangay sa umakan COVID-19 asin dakol na enganyar na magpabakuna. Siguro sir, maray sinaging resulta dahil si mga inot na nagpabarakuna first dose, si sa indang kinakatakutan na baka kung anong mangyari sa inda pero naprobaran ninda kan first dose pa sana hanggang ngunyan may masindang namati na mariman si sa inda pagmati kaya kadakol na inganyar na magpabarakuna. Sigun ki Emma Brofas, 56 anyos kansona dos Panikwason, nakatipid ang mga residentes na arog niya sa pamasahe asin oras huli sa bakuna na pigdarakan gobyerno lokal sa harayong barangay kan Panikwason. Unang-una na po niyan yung lifestyle ng mga naka-istarigde. Inot-inot po kami permi naka-exercise kasi naglalakaw kung mayroong dudumanan. Ang pangduwa po, sagana po kami digdi sa gulay. Ang tubig po namin, mineral water, galing dyan po sa bundok. At ang mga gulay namin po dito ay sariwa. Kaya po siguro sa tabangkan kagurangnan sa kanyang kabutan, kami po ay malinig sa COVID-19. At nagpapasalamat po kami, nagabos kami digdi ay mayroong marhay na kalusugan. Si Lizel Onya, 19 anyos, education student kan Nagavia Adventist College, nahilingan importansya kan bakuna sa saiyang salud asin pag-eskwela, lalo na ngunya na piglalao man ang face-to-face eskwelahan sa second semester sa Enero. First po, ang naging reason ko po, kaya po ako nagpabakunas ngayong araw is, sa school po namin, parang ginagawang na po ito kasi po, nag-apply po kami ng face-to-face. So para payagan na po kaming magklase na normal po. And then, ito po ay ayon sa akin, maganda naman po ito kasi po ito ay nagbibigay ng protection laban sa COVID-19. Sa lado kan lokal na gobyerno, pigsabi ni Mayor Nelson Legacion, nakatuyuhan kan barakunan sa barangay na matabangan makatipid ang mga residente digdi, mantang dahi na kinakaipuhan pa na magbaba sa sentro kan syudad para magpabakuna. Dugang kan alkalde, lalong nasabutan kan barangay ang importansya kan bakuna, lalo na nagpapadagos ang face-to-face classes sa Panikwason Elementary School. Pero dahil na ninda po kaipuhang maabala, dahil na po ninda kaipuhang gumasto, papunta po digdi sa Jesse M. Robredo Coliseum para lang makapabakuna. Kaya dakula po ang pagpapasalamat kan mga residente duman po sa barangay Panikwason. Siring man, mas lalong na-realisar, naintindihan ang kahalagahan kan pagpapabakuna, lalo na tanagpo na po ang limited face-to-face classes duman po sa Panikwason. Si mga aki, tinugutan na po na magklase from kinder, grade 1, grade 2, as in grade 3. Base po sa pakikipag-ulay ko sa mga opisyalis kan Department of Education, nagmamaot po ang division na by January, kung kaya nagabos na eskwelahan sa Naga, back
to resumption of face-to-face classes na po yan. As to the details, syempre ang ma-decision po ang Department of Education. Sa presente, 1,092 na residente ang nakapabakuna kontra COVID-19, 8.81%, kan 3,100 na populasyon kan barangay. Kompuesto ini, kan 819 na nakapatudok din first dosage, asin 2,073 na fully vaxxed, kabali sa 158,223 na nagenyong bakunado. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga Mayor Soligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asin sangguni ang panlunsod kan Naga, asin bilog na ANN News and Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay, masunod na Urulay Banwaan. Sako mga tugang kay Kristo. Kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Urulay Banwaan. Mga tugang, yan na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos maray na pagkaaga. Petsa 11, bulan na Disyembre, taon 2021. Liwat po kita mag-iribanan sa laog ning 30 minutos ng pag-urulay-ulay sa mga programa, polisiya, mga aktibidad na ginigiwo po kang gobyerno lokal kang Naga para sa mga Nagenyo. Mga tugang, ini po ang sa inyong lingkod, Allen Rayondanga. Kita mga tugang, live na nadadangog sa 100.5 Idol FM, siring man sa 89.5 radyo natin, asin nadadalan live sa tuya pong Naga City Government FB page, asin ang Nagangunyan News FB page. Mga tugang, unya na pagkaaga sa tuya pong pinagmawot na makaibahan para po tawanan kita ning mga manyanigong impormasyon. Urog na po sa tuyang ginigibong Paskuhan sa barangay, mga aktibidad kan sa iyang opisina sa pagtabang sa mga kababayan niyato. Urog na po si mga nangaipuhan ng tabang na mga nagkitirios na mga taga-Naga. Mga tugang, again, ang situay pong bisita, ang pamayo kan City Social Welfare and Development Office, ang pirming sibut, alagad gorgeous na gorgeous. Mga tugang, Ma'am Annabel Vargas. Ma'am Annabel, good morning po. Good morning, Sir Allen, asin po sa mga paraantabay kasatuyang programa. Ma'am, pigpo na kan sa tuya pong gobyerno lokal sa paagi po sa kagasayndong opisina, kay bahay nindo permi sinda Mayor Nelson Ligacion, si Vice Mayor Nene Diasis para digdi sa ginigibo niya itong taunan na Paskuhan sa barangay. Kumusta po ma'am ang aktibidad ta? So far so good. Actually kasugba kita nagpuon. Asin ini magyayari sa loob ning anom na aldaw. So from December 9 up to December 14. So sunod-sunod iyan, makitang pahingalo hanggang Sabado Domingo, actually gwa kita. So far so good ang outcome kan sa muyang activity sa barangay. Actually ang urulay nga ni kung may mawawalat, dadarahon giraray. So kasugma kaming binalik kasi talagang si Taho nagduruman talaga. Yan. Ma'am, pira ma'am ang target ang unyan na taon. Kumaga pira ang pigprepararan nindong pamilya sa tuya pong taon na Paskuhan. Nagdagdag ba ini? Nagdugang bang unyan ining taon? Nagbawas ba kita? Or consistent lang kaya duman sa dati tang numero?
So actually, ang opisina kasi ang nakalaan itong sa mga Paskuhan, na aktibidades kag lokal na gobyerno. Sa samuyang opisina, igwa kita ning duwang sektor na target. Ang inot yung regular Paskuhan na kung saan ang target ay yung mga indigent residents kang 27 barangay. Ikaduwa, itong Ma'am, kakaroon ta, indigent residents. Okay. Ang ikaduwa, yung mga senior citizen man na indigent man sa 27 barangay. So gustong sabihin, igwa kitang preparar na duwang klase ning patus para sa Paskuhan, para sa Inda. So sa ngunya na taon, dahil nga nagkaigwa kita ning kadakol na pinagkagastusan sa pandemic, kang COVID-19. So nagkaigwa lang kita ng consistent number. Kung sabihin, kung ano si target takan last year, iyo mang giraray mo yan. So pirayan mo yan, ma'am, mga pirang numero yan mo yan. So nag-target kita ng 35,000. 35,000. So dakula man giraray. Dakula man giraray. So gusto sabihin, ma'am, alimbawa nga baga sa sarong pamilya, no, totoo kumaga indigency pamilya. So, igwa siya ning Paskuhan. Alagad, may kaibahan sindang senior citizen sa loob ng pamilya. So, suway pa itong sa senior citizen? Suway itong sa senior citizen. So, lalong-lalo na kung ang senior citizen, pensioner kang CSWD. So, pwedeng may saro talagang pamilya na mga makakaduwa o makakatulo dahil pwedeng igwa siyang kaibahang senior citizen na suway sa bilang kay itong pamilya. Okay. Ma'am, mga pirang taon na imam ginigibo ining Paskuhan? Actually, ang Paskuhan ta nagpuon pa kay ito ki dating Secretary Mayor Jess Robredo. Ang inot, year 2000 yata kita nagpuon, yung inaapod tang Paskuhan sa Panganiban. Actually, yung Panganiban, close ka mga panahon. Tapos si mga trakato, yaon duman si mga Paskuhan goods ta. Si mga tao sa barangay, naduruman sa Paskuhan, ay sa Panganiban. So dahil nga nagkaigwan ng garo kadikit na kadipisilan, kasi halimbawa kung hali kang panikwason, maigdi ka lang sa naga, makuha ka lang ng Paskuhan goods. So ginibo ka to, minaawat ka to na ano daw ngayon kung barabarangay na lang. Yan. So kaya nag-evolve. Lalo na kung umuran. Ang Disyembre po baga, prone na maray ang pag-uran, ang bagyo. Kadto pati ma'am, tanda o kayo ni ang Paskuhan kadto, takadto kay baga maray pa ang koleksyon pa sa sponsorship sa piyesta. So pagkada kadto may matitipon sa piyesta, yung mga kato ang ginagamit sa Paskuhan. Tsaka actually, bako lang kita kato, may mga may mga organization na nasabay. May nasabay. Actually kato ka nagpupuon pa lang kato si mga Jollibee, guwamaning booth. Si mga Jollibee nagtatao man sa mga tao. Yeah. So maugma kato. Kaya lang mas maray garo talagang ngunyan sa barabarangay na. Yan. Urog na nganing ngunyan ma'am well, may pandemya. Pero alagad ang kagayunan ngunyan ta nagpaparamaray ang sa tuyang numero sa COVID kansuod ma. 10 na lang ang sa tuyang active cases, tapos mayo kitang naikurit na bagong kaso ning COVID sa Naga. So halos ba ngunyan ma'am pigpipirit ta sa Naga, magbalik kita sa normal kaya sa tuyang Paskuhan nahiling ta si kadakulan mangyaray kan tao. Although ngunyan nahiling ta naman si disiplina kan tao sa Paskuhan. Ara man pati nindang pag may ticket, aabuton talaga sinda. Dahil kaya mayo naman nakikisusuan ngunyan sa Paskuhan sa barangay. Ma'am, ano ang mga ini-expect ang mga taga-Nagang dapat laog kayan? Ano dapat ang nasa laog kayang Paskuhan good bags sang iyan? Dahil nga ang Paskuhan ta in time for the Noche Buena. So syempre igwayan ning spaghetti, tsaka yung goods, plus yung bagas. Kasi kita baga, ang pinaka-importante sa pamilya, yung bagas. So, kumbaga sa dahil man sabihin na bilog na goods para sa Noche Buena, pandagdag. So, kung igwa ng pasta dyan, igwa ng cheese, so, madagdag lang yung kadikit para mabilog itong sarong menu. Kumbaga, makabawas-bawas sa gastusan sa tutihang Noche Buena. Yan. Ma'am, sa iba kitang niyo. By the way, ma'am, matapos kita December 16. 14. December 14. Haros na hiling ko duman si schedule. Garo, 3 pagkaaga ang dudumanan, 5 pagkahapon ang schedule. Garo, ang hapot ma'am, kaya ba na matapos at 27 barangay for that period? Actually, kaya kasi nag-extend kita ng Saturday, Sunday. Kabali na si Sabado, Domingo. Di ko sabihin talaga, mas may panahon na makakaabot talaga si beneficiary. Kung sakaling may trabaho, may Sabado, Domingo siya na pwedeng magkuha. Pero halimbawa baga ma'am, in the event lang, may tada. Dahil nag-abot sa tao. Sa isa kayo po ang magdulok. Dahil niya nakuha sa iyang goods.
So kay po kisay ba siya pwede magduman? Mapabarangay ba siya o kay po magdiretso na sa imong opisina? Kasi actually ang urulay, pag dakol ang tada, ibabalik sa mo. So pag yaon na sa mo, kami na ang ma-release. Okay. Pero ang nangyari nga ningunyan sa barangay, garo dikit na mala ang tada. So sa barangay ni sinama ko. So kay po magpasiring nga lang duman. Sa barangay na. Pero aram taman baga ano na perming sa pair experience ata sa Paskuhan sa barangay, permi dyan may mga dai na abot, nakikiulay. Kulang permi. Kumusta ma'am si sa tuyang pig-andaman? Kumbaga para kumbaga daiman madaihan si talagang aram tama na nangangaipuhan man talaga. Aram tama ba kunyan ma'am kumbaga nagdakol talaga nagtios because kaning pandemya eh. So yung nga din lang ang perming garo problemado ako kasi pero before pa man na nagkaigwa kayo ng distribution aram na ka mga kapitan na kung ano si pig allocate hanggang dumana lang kita. Okay. Kasi pig sagad mi na actually bako ba lang talagang taga barangay kasi may mga tatarawan ng pamangkitan ng iba halimbawa yung Naga City Jail yung mga PDLTA. So every year igwasinda. So gusto sabihin siguro pwede kita maka-paunra ng mga kadikit nga pero kung sabihin na mako ang ngayon ng hundreds deta nagaro kaya. Yan. Ma'am, sa iba kitang sa iba po kitang kumbaga pigwa para sibutan kan sa imong opisina. Kang kasagsagi kang COVID aram ta tabang-tabang kamo kang contact tracing and monitoring center sa paghatod ning ayuda COVID care kit as in pagkakan to the extent na ang tinatawag tabaga 14 days period na pagkakan tangarig talagang dai magluluwas. Kumusta ma'am itong kumbaga gura man sinagastos ta sa kabilugan ka itong sa tuyang ayuda sa mga nagkara-lockdown? Kasi sa pagkaaram ko nagpuong kita Mayo, unya na taon. So hanggang ngunyan, siguro abuto na kita ni mga kulang-kulang 10 million ang gasto ta. Pero kami nga ngunyan nagpapasalamat din kasi kumbaga sa garo na inaan ng dikit-dikit si mga trabaho. Dahil nga ni kang nagbaba si kaso kang COVID cases na sa Naga. Asin kami, hindi pinagpapasalamatan mi ini. Si Inot, medyo dipisil sa mo kasi itong pagtataon ng ayuda, bako man kita nakalimit sa pagkakan. Kuminsan nga ni natao pa kita ni mga diaper, ni mga bulong. So, na pag-aayudahan taman yan. Kaya lang may kadipisilan minsan kasi, syempre, bako lang ang opisina mi kani, may mga katuwang kami, aro ka mga social welfare volunteer, na sinda mismo, direkta, kaiba itong ibang opisyalis kang barangay na nagdadala ka mga ayuda sa kanya-kanya. May beses nga ni ma'am, naapod ako sa iyo mga alas 11 banggi, alas 12 banggi. Ma'am, tabangi man daw kami, kay puan min bakalan bulong ining sarum na ka-lockdown. Inaatake na ning hika. Igwasinda ning nebulizer, mayo katong nebul. Mayo katong sa katasarado naman kayan ang sa tuyang City Health Office, makitang kukuanan. May beses naapod ako kayan sa imo tangarig makapasugo na makapabakal kita ning mga bulong. Bako yan once, kundi several times tayo na ginibo, matanga, minsan nga may maagahon na nangangapudan kita because, nag-aapod kita because kay puwantang respondihan siya on sa naka-lockdown. Pero dahil taman yan, of course, taman yan tigpa para balangibog kang panahon. Ma'am, kumusta itong, kumbaga, naka-adjust na din ba ngunyan si Satuyan ko yan? Itong social welfare volunteers ta. Iyan, permitaan ko yan eh. Katabang. Maagahon. Oo. May bagyo na may COVID, no choice kundi babayaan si pamilya, tangarig ayudahan siya on sa lockdown. Kumusta ma'am si Satuyang mga social workers tangunyan sa opisina, siring man si mga social welfare volunteers sa barangay? Actually, Len, ini ang pinakadakulang pinapasalamatan. Kato pakidipon tong Secretary Jess. Sinda siya kanya ang samuyang nagsabi na mag-organize daw ngayon kamo ni mga volunteers nindo na iyo ang mga katabang. Actually, only in Naga City, naigwa kita ng social welfare volunteers, na iyo man nga na ang kinaiinggit ka ibang mga munisipyo dahil nga ni, dahil may katabang kami, madali ming marespondihan si mga pangangaipo kang mga nasa barangay. So, ngunyan, sibot-sibot pa din kasi may sanggawadan pa kitang gigibun, sa ngunyan may Paskuhan pa. So, dikit-dikit, nakaka-adjust na din. Okay lang. Ma'am, Disyembre, apuera sa Paskuhan, ano pa po itong mga pigtataong social, kumbaga itong ibinabang mga social welfare programs? May naka-schedule pa ba kitang mga social pension sa mga senior citizen? May mga gigibuon pa ba kitang mga ibang aktibidad? Actually, igwa.
ngunya na bago magtapos ng taon, igwa kita mga naka-line up na activities. So pagkatapos kang Paskuhan, itatao ta naman itong fourth quarter kang rice distribution kang Sanggawadan beneficiaries. So gigibuon ta yan sa 7 lugar, cluster ta sinda. So gigibuon ta ini yung December 15 and 16. Kaya pala may nahili ako duman na nakasaro na duman sa Sanggawadan sa Paskuhan na schedule na hanggang 16 na panaota sa mga Ma'am, halimbawa baga Sanggawadan para duman man sa dai nakakaisik ang programa. Kung ini fourth quarter, kung sabihin may first quarter na panao. Actually, may tapos second na kita. quarter, may third quarter. Because sabihin 4 na beses kitang nananao sa Sanggawadan for every year. Yes, pero ang third quarter kayan, yung school supplies. School supplies. 4 quarters, may ginigibo kitang activities. Si primero, bagas. Si pangandua, school supplies. Si pangtulo, bagas. Pang-apat, bagas. Yan. Ma'am, sa sarong, tama ba, pamilya ang target o per aki ang inihiling? Family. So, kung ikaw miyembro kang Sanggawadan, ano ang piglalauman mong halimbawa, may miyembro kang Sanggawadan, so mga perang kilong bagas man yan for the entire year or for every quarter, dapat supposedly ang ma-receive mo? Okay. So, dapat mahapot sinda. Paano kayo makalaog sa Sanggawadan? Yeah. So, inot, dapat para makalaog ka sa Sanggawadan, igwa ka ning aking 4 pataas. 4 pataas. Oo. So, para ma-qualify ka sa programa kang Sanggawadan. Ikadua, syempre, dapat talaga tios ka. Kaya ka nga dapat makalaog sa programa. So, ang kada sarong beneficiaryo, ang kada sarong pamilya, igwaning sarong aki lang na pwedeng maging miyembro kan Sanggawadan program. Kung sabihin kaya, pagkabalik ka sa Sanggawadan program, si aki mo, si mga school fees, libre na yan. Babayadan na yung kang lokal na gobyerno kang naga. Ikadua, every quarter, igwa ka ning maximum na 30 kilos rice. Every quarter? Every quarter. So sa madaling sabi, sa laog ng sarong taon, igwa ka ning 90 kilos. Ano man yan? 90 kilos. Mga haros, labi sarong may kabanga. Almost 2 sacks. Almost 2 sacks. Ano? Almost 2 sacks. So, pwera ka yan, pagpupuon kang school year, si aki mo, igwa pang school supplies na tinatao ang programa. Pero, dahil nga na igwa kita kaning tinatao, dapat igwa man sila ng responsibilidad sa programa. Halimbawa, dapat si aki niya may 85% attendance sa school. Dapat, perming yaon sa school ang aki. Ikadua, dapat si mga magurang kaniyo participative man sa mga aktibidades kang syudad plus yung mga sa eskwelahan. So dapat pala kung ikaw membro kang Sanggawadan, pa nagpaapod ding brigada eskwela, dapat yaong ka. Correct. Dapat yaon sinda. Pa nagpa-PTA meeting, yaong ka din. Kasi kinakount din yung attendance len sa bagas. Sa kada attendance, may 1 kilo. Kaya dahil man gabos na kung aning 30 kilos, ang iba kayo 15, iba 20. Pero ngunyan, dahil nga itama yung klase, total 30 kilos ang tinatawag. So, ngunyan mamananao kita ning sa fourth quarter, so piglalauman ang maximum kayan 30 kilos. mga 30 kilos. So mga perahin mo na pamilya ang kumaga, sa ngunyan, ikaw kitang mga perang miyembro kang Sanggawadan. Nasa 1,200 plus, almost 1,300. 1,300. So kabali na dyan si mga waitlisted. Gusto sabihin, si day pa na ako katong bagas, pinabali mi na ngunyan. Okay. Tapos, sa ngunyan na fourth quarter, si mga incentive sa school, i-rise mi na lang ito. Rice incentive na. Kasi ngunyan, nagkaigwa kayong problema. Actually, cash incentive ito si mga with honors. Correct. Opo, dapat baga kung ika ang sa imong aki ngay kabaling duman sa inaapod na with honors, itong with highest honor. Yeah, with highest honor. Sama naman baka kunyang first, second, third, naman pong valedictorian, may naman salutatorian. So, may cash incentive. Kung ika membro kang Sanggawadan, supposedly cash incentive. Opo. Kaya lang nagkaigwang problema ngunyan dahil nga ni modular ba ngunyan, So, nagkaigwa ning ruling ang DepEd na dahil pwede mag-issue ng certification duman sa mga non-graduating students na may mga with honors. So, dahil kita pwede mag-process kasi as per ordinance, dapat igwa ning certificate of awards. Correct. Big award. Sa katamayo, ngunyan pig-convert mi sa bagas. Pero ma'am, susog na yan, duman sa grade kang aki. Susog sa grade kang aki. Okay. So, ma'am, iyan si Sanggawadan yan. Ang queen bako naman sa ako nasa education scholarships and sports office na siya.
Ma'am, social pension. Disyembre, ang aram ko, igwa kitang normally, nananaw kita, kumbaga, nagko-coordinate sa indo ang National DSWD para duman sa social pension kan mga kamagurangan. Igwa ba kita, ma'am, schedule giraray ngunya na Actually, December? tapos na kita. Tapos na. Oo, itong last month lang. Ato dati kayo, advance pala. Naka-advance. Actually, yung mga senior citizen may nakakuha ng 12,000, may 9,000. Kasi si 2020 na mga unpaid, pa-receive na gamos. Okay. So, very happy ka to si mga senior May mga seniors ka to nagreklamo, ha, ina daw ngayon sa Samuya ngayong social pension na kabangang taon. Ano, kabangang taon. May nagreklamo ko tong July, December, dahil niya na-receive. Mayo pa. So, ngunya, na-receive na nila ka last month lang. So, in fact, ngunya na aldaw, nakakaigwa ning pag-release kay itong cash card para sa UCT. So, ang UCT, ini itong mga tao na indigent, nakabali duman sa listahanan kang DSWD. Suway pa yan, ma'am, sa 4-piece. Suway iyan. So, ang listahan ng beneficiaries, dati baga, cash ka to ang tinatawag. Ngunyan, ang itataong ngunyan, ATM. So, halos pareho na din sindakang 4-piece. Yes, halos parehas kang 4-piece. Pero ang ATM na yan, inaasahan malaog ang 2019 and 2020 UCT. O, it's tiripon. Oo. Pero, ang dangog garo 1 year lang. Kasi may utang pa ang gobyerno ng 19, 20, 21. Girumdum itong sa UCT kang senior citizen na 3.6 per year. So per year 3.6 ang kada saro, dapat maglaog dyan 7.2. So sa ngunyan, ang mga ATM na i-release, garo 1 year lang nakalaog. Kaya itong ATM na cash card na i-release, automatic may pundo ito. So ngunyan po, ang pag-release kang cash card, gigibuon lang aga. So pagkahapon, maano na sa machine, mapinasinda, para makuha na itong cash. Okay. Yan. Ma'am, UCT, pension, balikan ko sa pension kang mga senior citizen. Dakulon minsan nag-i-inquire sa tuya na paano nga kami makakabali? Kay puan mi bang magpalista o kami ba ang ililista? Kay puan mi bang magduman sa City Hall? Kay puan mi ba magpa-DSWD? Ano ang proseso kang para mag-qualify ang sarong senior citizen duman sa social pension program? Okay. So aron po kani, kung sa paghiling ninda qualified sinda, pwede sinda magduman sa opisina. Pero di nangangahulugan na pag sinda pig-interview duman sa intake sheet, lusot na sinda. Kasi recommendatory lang kita. So sabihin, i-recommend lang sinda sa DSWD for para makabali. Para makabali sa programa. Pero ang may final say talaga ang DSWD. So ang ginigibo kang DSWD nagva-validate. So once na ma-validate, saka pa lang ma-inform sa mo na si pig-validate ninda yaon na sa payroll. Pero ang gabos pong mga aplikante, piga-accommodate me. Pero kung ang saro ngayong aplikante ngayon is pensioner na ngayon kang SSS, then na siya ma-qualify. Or GSIS. Or ngaya, siya, survivor pensioner. Basta any other pension na nare-receive niya, dahil siya pwede. Dahil siya kabali. So maski, halimbawa, may nagadan si Agum, siya nag-receive ng ngunyang katong survivor pension kang SSS, dahil din siya pwede. Yan. Dakulong kayo ma'am nag-i-inquire regarding sa social pension. Si lola ko ngayon, paano nga makakabali dyan? Tius man nga kami. But it turned out, garo nakaka-receive katong minimum pension hali sa SSS. Garo may nagtrabaho man, nakaka-receive. So, day kabali. Day kabali. Okay. Ma'am, napag-ulayan ta ang Paskuhan, napag-ulayan ta ang Sanggawada, napag-ulayan ta ang social pension. Ngunyan ma'am, igwa kitang mga sectors pa. Si senior citizens ta, puwera ka nare-receive ng social pension, igwa pa kitang mga Paskuhan, di ba? Paano si mga PWD? Actually, yung mga PWD may sa diring programa man, na halos ka parehas kang senior citizen. So, balik kita sa senior citizen. Pwera pa lang ka itong Paskuhan, pwera ka itong social pension. Ang senior citizen, igwa pang nare-receive, lalong-lalo na itong mga bedridden. Igwa sinaling monthly. Suway pa ito. May monthly rice allowance or allocation na tinatawag ang OSCA office. So, iyan, pwera ka yan, itong mga very indigent senior citizen, igwa pa sila nakukuha ang garo Christmas gift, pag
pag Christmas tsaka itong Fiesta gift pag Peña Francia. So Okay. dakol. So yung PWD, yung PWDs, parehas man kang programa. Haros parehas man sa senior citizen. Senior citizen. Although nagpapadalaga na kanina, ma'am, si PDAW na, Si PDAW no? na, Si opisina na ni Sir PJ Barosa. Tapos lang idagdag ko pa. So pwera palan kaya tapos na ng December. Oo. So igwa pa kita ginahalat na pag-payout kang livelihood assistance. Suway pa yan, ma'am. Suway pa yan. Mhm. So hopefully baka ngunya na mga pitsa 20. Ngunya na December 20, mag-payout na rin itong mga pick and interview me for self-employment assistance. Mhm. So, ma'am, livelihood, pag sinabing livelihood assistance, ano niyo? Financial assistance, pautang, Actually, garo grant assistance. grant assistance ini. Pero kaipuan siyang i-monitor. I-monitor in the sense na sa imong kapital, talagang nagagamit So mo sa ininegosyo mo talaga siya. So garo similar ini duman sa ito bagang ma'am kadtong ginibuta kadto sa bottom up budgeting kadtong pondo. Pero ngunyan Biglaog sa livelihood, garo good as grant, pero i-monitor talaga. mino-monitor. So dapat parulingon mo si kwarta. Although sa imo na yan. So garo itong SAP. Garo SAP, di ba? Oo. Ay ma'am, speaking of SAP, ngunyan mayo naman SAP na binabaan, no? Actually, kadang nagaharapot ko, igwa pa katong SAP Part 2, kasi Mhm. sa iba mga lugar, igwa. Mhm. So kita, naman talaga kita. Mayo, dahil ang IATF nagpaluwas din sa rong panundo na garo ang SAP pwede lang sa mga ECQ areas, ano, duman sa mga pigdeklara kang IATF ng mga ECQ. Kita baga hanggang Di man MECQ kita, man lang ang MECQ lang deklara sa Naga. So dahil kita ma-qualify duman sa Second SAP. second SAP, ano, kan national government. Ma'am, kumusta ang tabang? Kumusta ang pag-ayuda? Aramtaman baga ano na kita may sadiri man kitang suhay na programa sa City Social Welfare and Development Office. Suhay man kamo administratively sa DSWD, ano. Kumbaga kita local counterpart lang kita kan DSWD. May kumbaga sinda may supervision sa tuya, pero of course reporting kita gabo sa syudad, no. Kumusta ma'am ang kumbaga itong may ibinababa din ba ang DSWD na pang-augment, no? Aram taman baga na may pondo kitang suway, pero may augmentation ba ang pondo kang DSWD para sa City Social Welfare and Development Office? Actually, nigwa. Yung mga programa na nationally funded kang DSWD, halimbawa itong supplemental feeding para sa mga educare children. So, igwa kitang pundo na binaba ang National DSWD, nangunyan, iyo man ang pinoprovide ta sa mga akita sa mga educare centers. Ikaduwa, yung mga financial assistance for medical, burial. So, nakatie up kita sa National DSWD. So, kaya kung may mga pundo kita din lokal for AX, so igwa man kitang pagre-recommend na pundo man hali sa national. Kung talagang kulang si pwede tang itabang. Yan. Pero ma'am, siguro ma'am, para lang siguro duman sa nagaharapot na ano ngaya ako na kay po ang ngayon tabang sa syudad, kay po ang ngayon tabang ngaya kang CSWD, tabang ngaya kang DSWD. Paano dapat ako mag-avail? Halimbawa ma'am, ang pinakakuyan dyan, hospitalization. Paano ako pwedeng maka-avail ning tabang? Ano ang kaipuhan kung anon? Ano ang kaipuhan kung i-present? So, ang saro pong kliyente na naghahaga ng tabang manunungod sa hospitalization, kinakaipuhan lang po na may hospital bill. Siyempre, dapat may hospital bill ka. Ikaduwa, dapat po may certificate of indigency. Ikatulo, dapat po igwa ka ng medical certificate. So, linawon ko lang po ang medical abstract and medical certificate. So, pag sinabi pong medical certificate, ang pasyente po nakaluwas na. Kaya medical certificate na ang pwedeng i-issue. So kung ang pasyente ngayon, naka-inpatient pa, sabi naka-confine pa po siya, ang kaipuan isumitir, iyo po ang medical abstract. Kaya lang kita, pag ang pasyente nagluwas na, tapos nangangaipon ng ayuda, pinansyal, para sa hospitalization, halimbawa, igwa siya ng outstanding balance, pwede yan ihagad sa to. Kaya lang, kinakaipuhan na magkaigwa ng certificate of outstanding balance para ma-justify ta na matabangan siya. Yan. Ma'am, burial.
common ining maray, ano, lalo na kang panahon kang COVID, ano, dakulong kitang haros Dakol ang araal daw may tulo, may duwa kitang Correct. piga-aayudahan. Sa Burial, ma'am, paano kita nakakataon ning ayuda o rugna duman sa mga indigent individuals? So ang burial kasi do ang paagi. Halimbawa ko ang kaso ngayon is COVID, so medyo haralang kao ang tinatauta kaysa duman sa mga regular Dito cremation ini. burial assistance dahil cremation nga ni. So, syempre pag burial, automatically, kaya ka naghagad tabang dahil may bayaran ka pa. So ang kaipuhan ta kaya ni is yung funeral contract. Yung contract, tapos yung certificate of indigency, plus yung death certificate. Ma'am, garo may tulong minuto na lang kita. Ang kwento ko lang, ma'am, is halimbawa naghagad akong tabang nagtabang ako sa syudad, ano, sa CSWD. Nagdulo ako kay Mayor, pig-endorse sa imo ni Mayor. Ang kwarta ba itataod duman sa naghagad o direktang ibinabayad duman sa halimbawa sa punerarya, duman ta ba yan ibabayad? Depende. Okay. Pag nagsabi siya na bayad na siya, bayad na ngayon kami sa punerarya, yung cash tinatao mismo duman sa kapamilya. Okay. Pero kada klani kasi dahil pabayad. So, anong nangyayari, kami na ang nagbabayad. Direkta duman sa punerarya. Siring man sa ospital. Parehas man kan sa hospital. Okay. So kung halimbawa talagang kaipuhan mo na talaga ning tabang, kumbaga naubos-ubos talaga si pinagtipunan, ano? Pwedeng ihagad siya. Pwedeng ihagad tabang. So, Yan. asin nga ni kami, nagpapasalamat din kami kasi kumbaga sa nag-guarantee letter na lang kita. So, through guarantee letter, Sabado, Domingo, nakakatabang kita. Nakatabang kita. Yan. So, ma'am, unless igawa ka pa po ng mga anunsyo, mga gustong ipagirumdum sa tuya po mga kababayan, go ahead po. Opo. Sa lado po kan sa muyang opisina sa City Social Welfare and Development, kung may mga pangai po man po, dahil po kamo magduwa-duwa na dyan sa opisina mi. Pero po, siguraduhin lang po na ang mga requirements sa mga pangangaipong hinagad po nindo, yaon po asindaran nindo. Kasi ang nangyayari kasi, minsan na dyan, maman talagang dara. Mayong dalang requirements. So, para po matabangan po kamo kasamuyang opisina sa saindo pong pangangaipo, sana po ang gabo sa mga requisitos na hinahagad po para po sa hinahagad nindong ayuda, matugunan po asin madala po sa samuyang opisina. Yan. Mga tugang, digi po nagkatapos sa tuyang Urulay Banwaan sa Aldaw na ini. Sa ngaran po kan sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, kan sa tuya pong vice alkalde, Vice Mayor Nene de Asis. Nagpapasalamat po kita sa tuya pong naging tagapaghiras kan sa tuya pong mga impormasyon, ano, manungod sa mga programa kang CSWDO. Nagpapasalamat po kita kay Ma'am Annabel Vargas. Sa ngaran po kan sa mga pag-iriba sa City Events Protocol and Public Information Office. Hindi po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Urulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.